Enw i yw Peredur Williams a dwi'n un o'r darlithwyr yma ym Mhrifysgol Bangor ar y cwrs Dylunio Cynnyrch. Mae myfyrwyr yn dod i astudio gyda ni o bob cwr o'r Deyrnas Unedig a'r byd gan fod ganddynt diddordeb ac angerdd i weithio fel dylunwyr o fewn y meysydd dylunio a gweithgynhyrchu yn y dyfodol. Efallai fod sawl cwestiwn yn eich taro ar hyn o bryd fel pam fod pobl yn astudio dylunio cynnyrch, pa fath o berson sy'n astudio dylunio cynnyrch a pa feddylfryd sydd ganddynt, pa sgiliau sydd ei angen ar ddyluniwr a pa fath o swyddi mae heina sy'n astudio dylunio cynnyrch yn mynd ymlaen i wneud yn y dyfodol. Wel, gobeithio cewch atebion i'r cwestiynau yma o fewn y cyflwyniad. Ond os ddim, dwi'n siŵr bydd gan eich athrawon dylunio thechnoleg atebion i'ch helpu. Yn ystod y cyflwyniad byr yma byddaf yn sgwrsio gyda chi am ddylunio ac yn benodol dylunio cynnyrch. Hoffwn i'r cyflwyniad fod yn rhyngweithiol ar adegau, felly da chi angen beiro neu ffensil a phapur i gymryd nodiadau ac i nodi unrhyw gwestiynau fydd ganddoch. Dwi'n awgrymu eich bod yn oedi'r fideo i sicrhau bod gan bawb yr offer sydd ei angen. Yn ystod y sgwrs, hoffwn i chi feddwl am 3 prif elfen. Yn gyntaf, hoffwn i chi ystyried y rôl y mae technoleg, dylunio a dylunwyr wedi gael ar y byd yr ydym yn byw ynddo heddiw. Yr ail, hoffwn i chi feddwl am y sgiliau sydd ei hangen ar ddylunwyr, beth sy'n gwneud dylunwyr yn wahanol i bobl eraill. Ac yn drydydd, drwy gynnyrch penodol fyddai'n rhannu gyda chi, hoffwn i chi feddwl am y sgiliau oedd yn gysylltiedig gyda'r datblygu'r cynnyrch yna, a pha fath o bobl oedd yn rhan o'r datblygiad, pa rolau a swyddi gwahanol a gyfrannol i ddod â'r cynnyrch i'r farchnad. Eto, beth am i chi oedi'r fideo i cael gweld ac ystyried y cwestiynau eto. Ond, gadewch ni fynd yn ôl chydig o flynyddoedd. Mae yna bobl wedi bod yn cerdded ar y ddaear yma ers tua 7 miliwn o flynyddoedd. Tua 3 miliwn o flynyddoedd yn ôl, dechreuodd pobl ddefnyddio offer syml wedi i'w wneud o gerrig ac esgyrn. Ac o'r dechrau cynnar yma, mae pobl wedi bod yn dylunio ei amgylchedd a'i byd i oroesi ac i weddi ei anghenion. Datblygwyd offer ar gyfer hela, ymladd, ffermio a byw yn gyffredinol. Darganfewyd fy hoff ddarn cynnar a grewyd gan ddyn yn yr Wyddgrig yng Ngogledd Cymru, sef mantell air Wyddgrig yw hwn, a gafodd ei wneud allan o air yn yr oes efydd gynnar, sef rhwng 1900 ac 1600 cyn Crist. Gallwn ddadansoddi hwn yn syml i weld bod pobl yn hoffi pethau defnyddiol a ffrydferth ers da ni wedi bodoli, a da ni dal yn parhau i hoffi pethau defnyddiol a ffrydferth heddiw. Mae datblygiad technoleg hefyd wedi'n gallu nogi ni fel dynol ryw i gymryd camau breision yn ein datblygiad a ffordd o fyw. Mae yna 3 chwyldro diwydiannol wedi bod ac ar hyn o bryd da ni'n byw yn ystod y 4edd chwyldro diwydiannol. Gallem ganolbwyntio ar unrhyw nifer o ddatblygiadau technolegol a effeithiodd ar ein byd ac effeithio ar ein bywydau mewn modd cadarnhaol. Swn ni'n gallu siarad am y peiriant STEM, am drydan a datblygiad y bawb sgolau. Swn ni'n gallu sgwrsio am y system garffosiaeth, toiledau sy'n fflysio a chreu awyrennau. Swn ni'n gallu sgwrsio am ddatblygu electroneg, technoleg digidol a sut rydym i gyd bellach yn cario mwy o bwer cyfrifiadurol yn ei pocedi nad oedd gan NASA i gyd pan ddechreuon nhw anfon gofodwyr i'r Lleuad am y tro cyntaf. Mae popeth yn y byd a wnaed wedi ei gynllunio a'i weithgynhyrchu gan rywun. Meddyliwch am hynny am eiliad. Ar gyfer pob cynnyrch sydd yn bodoli, mae yna rywun yn rhywle wedi ei ddychmygu yn gyntaf, mae yna rywun yn rhywle wedi ei fraslunio, wedi ei fodelu a'i weithgynhyrchu. Gellir dweud fod dylunwyr yn dychmygu byd sydd yn well na'r hyn sydd gennym yn barod. Mae dylunwyr yn sylwi ar y sefyllfa bresennol ac yn dychmygu ffordd well o wneud rhywbeth. Fedrwch chi enwi unrhyw ddyluniwr? Efallai eich bod wedi clywed am Johnny Ive, a oedd yn gyfrifol am ddatblygu llawer o gynnyrch Apple yn ystod ei twf anhygoel. Ond rhaid hefyd cofio mae rhan bychan o'r brand yw'r cynnyrch fel ffonau, ac mae elfen feddalwedd a rhyngweithio gyda'r cynnyrch yma hefyd yn holl bwysig, ac yn datblygu beth sydd yn cael ei adnabod fel iaith dylunio y brand. Rhai o ddylunwyr enwog eraill yw Raymond Loewy, Dieter Rams, Mark Newson, Charles R. Eames ac ymlaen ac ymlaen. Ond ar gyfer bob un o'r dylunwyr adnabyddus hyn,
mae dilynwyr dirifedi yn creu cynhyrchion bob dydd i'n helpu fyw bywyd gwell. Rhain yw'r arwyr tawel o fewn ein byd. Mae dilynwyr, fel y gwyddom, yn dylunio pethau. Maent yn dylunio gwrthrychau sy'n cael eu cynhyrchu mewn gweithdai a ffactrioedd a raddfeydd sy'n amrywio o ychydig iawn o eitemau drud fel ceir a chychod moethus i filoedd o'r un cynnyrch yn cael eu cynhyrchu bob dydd fel cychill a ffyrc, brwsis danaf a 100,000 o eitemau eraill rhwng y ddau begwn yma. Dylunwyr yw'r pobl hefyd sydd yn dylunio cynhyrchion digidol yn enwedig y rhyngwyneb a sut mae rhywun yn teithio drwy'r camau o fewn meddalwedd arbennig. Pa mor aml fyddwch chi yn teimlo'n flin pam nad yw dolen yn mynd â chi i'r llefydd cywir, neu eich bod yn ansicr pa fotwm digidol sydd angen ei bwyso. Pan fydd dylunio wedi cael ei wneud yn dda, nid ydym fel defnyddiwr yn sylwi arno. Ond pan fydd dylunio wedi ei wneud yn wael, mae'n ei gwneud yn rhwystredig ac yn flin. Be am i chi ystyried sut mae dylunio yn eich gwneud chi teimlo pan ydych chi'n defnyddio cynnyrch o hyn ymlaen? Soniais chydig o funudau nôl i bod yng nghanol y bedwaredd chwyldro ddiwydiannol. Mae'r chwyldro hwn yn ymwneud â chysylltu cynnyrch corfforol a'r byd digidol. Rydym yn gweld fwy sut mae cynhyrchion bellach wedi cysylltu â'r rhyngrwyd, bod nhw'n ddeallus a bod nhw'n gallu siarad gyda'i gilydd. A da ni'n gweld sut mae deallusrwydd artiffisial yn cael ei wreiddio o fewn cynnyrch a systemau bob dydd. Pwysa'n meddwl hyd yn oed chydig o flynyddoedd yn ôl y bydda cynnyrch fel brwsis danaf, cloch drws a bylbiau gola yn gallu cysylltu ar we ac yn casglu gwybodaeth amdano ni. Pa gynnyrch arall allwch chi ei enwi sydd wedi ei gysylltu ar we ac yn gallu sgwrsio gyda'i gilydd? Yr hyn sydd gan bob dylunydd yn gyffredin yw eu chwilfrydedd naturiol. Maen nhw'n gyffyrddus gyda gwneud camgymeriadau gan eu bod nhw'n dysgu drwyddyn nhw. A mae ganddyn nhw hyder yn eu creadigrwydd eu hunain. Maen nhw wedi datblygu ymdeimlad mawr o empathi i ddeall y broblem maent yn gweithio arni ac yn bwysicach byth deall y defnyddiwr fydd y defnyddio'r cynnyrch hynny. Gallant ddefnyddio ei dychymyg i feddwl am syniadau newydd ac yna defnyddio eu creadigrwydd i wneud y syniadau hyn yn real, fel ein bod yn ei gweld drwy frasluniau a lluniadau, fel o gallwn ei teimlo a rhyngweithio gyda nhw drwy fodelau a phrototeipio ac yn gynyddol bellach mewn reality estynedig a rhithwyr. Mae angen sgiliau, technegau ac offer arbennig ar ddylunwyr megis y gallu i gyfathrebu yn weledol ac ar lafar, a bydd hyn yn amrywio o ddefnyddio pensal, beiros, markers i ddefnyddio meddalwedd fel CAD. Unwaith y bydd y dylunyd yn creu prototype, mae pob dim yn newid. Ni all unrhyw faint o waith braslunio na CAD ddisodli'r teimlad hwnnw o'r yngweithio gyda model 3-dimensiwn go iawn, a defnyddio'r model neu'r prototype hwnnw i werthuso a phrofi'r syniadau, gasglu adborth amdano ac i llunio barn yn erbyn yr hyn yr oedd y cynnyrch i fod i wneud, sef y fanyleb dylunio. Neu mae rhai yn ei alw yn gyfyngiadau dylunio, neu hyd yn oed datganiad yn adnabod y meini prawf chwyddiant ar gyfer y cynnyrch penodol. Rwan, mae hynna'n i'n dod â ni nôl at y peth yr hoffwn i chi roi'ch sylw arno. Un o'r prif ddatblygiadau mae'r sector dylunio wedi ei weld dros y ddegawd dwytha yw'r defnydd o argraffwyr 3D, ac yn bennaf oherwydd fod y cost y peiriannau wedi gostwng a bod peiriannau fwy hygyrch i bobl sydd ddim yn gweithio fewn y diwydiannau dylunio a gweithgynhyrchu. Mae graffwyr 3D i weld erbyn hyn yn hau pobl, yn mewn ysgolion, a mae llawer o'n myfyrwyr ni yn prynu eu argraffwyr eu hunain. Ac i fod yn onast, byswn ni bron yn mynd mor bell ac i ddeud dyddiau hyn bod angen argraffydd 3D ar myfyriwr dylunio cynnyrch gymaint a sydd angen llyfr braslunio a beiro a phensal. Mae yna sawl math gwahanol o argraffwyr 3D ar gael, a bydd yna werth i chi ymchwilio ymhellach iddynt. Ond y math o argraffwyr sydd gyda ni ydy ar ei sy'n cael ei galw'n FDM, sef Fused Deposition Modelling. Mae gen i 2 beiriant diwydiannol sy'n costio rhwng 15 ac 20,000 o bunna, ond mae gen i'n hefyd 20 peiriant bach a costio 200 punt i ni flwyddyn yn ôl, ond erbyn hyn gellir ei prynu am 160. Rhatach o lawar na systemau gemau cyfrifiadurol a llawer mwy gwerthfawr yn y marn ni.
Ond ta waith. Mae gan beiriannau FDM ril o filament. Mae'r filament hwn yn ddar hir o blastig cylchol, plastig ABS neu PLA fel arfer. A maen nhw gyd yn gweithio mewn ffordd eitha tebyg. Mae gan yr argraffydd wely sy'n symud ymlaen ac yn ôl. A mae yna pennu'r argraffydd sy'n symud i'r chwith ac i'r dde, a hefyd mae'n gallu symud i fyny ac i lawr. A rhai beiriannau mwy bydd pen yr argraffydd yn symud i'r chwith ac i'r dde, ymlaen ac yn ôl, tra bydd y gwely yn symud i lawr, mwyn caniatáu'r hyn sy'n cael ei argraffu dyfu mewn maint. Mae pen yr argraffydd yn cynhesu, ar gyfer plastig ABS bydd hyn tua 200 grad Celsius, ac yna bydd y modur yn gwthio'r filament plastig drwyddo, yn ei doddi ac yn ei wasgu allan i'r gwely neu ar ben plastig sydd eisoes wedi ei osod. Chydig bach fatha sa chi'n cymryd eich tiwb past anad ac yn ei wasgu ar lawr eich ystafell molchi. Pan fydd y plastig yn oeri, mae'n mynd yn ôl yn galed ac yn cymryd y siap newydd hwnnw. Ydych chi'n cofio beth yw'r enw ar y math o blastig lle dyn ni'n gallu cynhesu ac ail siapio'r plastig hwnnw? Efallai bod hwnna yn gwestiwn i chi ymchwilio neu holi eich athro dylunio thechnoleg. Ond dwi'n mynd ymlaen fy hyn mewn bach eto. Cyn argraffu, ydych chi angen creu dyluniad o fewn meddalwedd CAD. Da ni'n defnyddio meddalwedd sy'n cael ei ddefnyddio'n helaeth mewn diwydiant sy'n cael ei alw'n SolidWorks, ond mae yna llawer o rai eraill gallwch chi defnyddio, a mae yna rhai ohonyn nhw am ddim fel Fusion 360 a Tinkercad. Creodd y mab hwn chydig o flynyddoedd yn ôl gan ddefnyddio fersiwn o SolidWorks i blant oedd sydd ar gael ar o e. Unwaith byddwch wedi creu model yn y CAD, mae angen i chi ddefnyddio meddalwedd sy'n caniatáu'r ffeil CAD gael ei argraffu. Dan nhw'n galw'r meddalwedd yma yn feddalwedd sleisio slicing software. Mae'r meddalwedd yma yn mynd â'ch cymryd eich ffeil CAD ac yn torri y dyluniad mewn i haenau tenau. Gynnach chi reolaeth dros faint yr haenau, ond fel arfer mae myfyrwyr ni'n argraffu ar uchder hau o ddim ond 0.1 mm, sy'n golygu byddai'n argraffu 10 hau i bob 1 mm o uchder yn y model sydd yn cael ei argraffu. Bydd yn cymryd bron i 1000 o haenau i argraffu'r model y gallwch chi weld. Cwestiwn i chi, os oes na 1000 haen yn y darn yma, ac mae pob milimetr angen 10 haen i'w greu, be di uchder y darn ar ôl iddo gael ei argraffu? Unwaith mae'r feddalwedd wedi creu'r hynna, mae angen cynhyrchu rhywbeth a elwir yn G-code. G-code ydy'r iaith sy'n caniatáu i'r feddalwedd a'r cyfrifiadur siarad gyda'r peiriant argraffu sef y peiriant CNC. Fel da chi'n gweld, mae angen cod arbennig ar gyfer pob symudiad o'r argraffu i ddweud wrth y peiriant ble fynd a be i wneud. Mae'r G-code yn cynnwys cyfesurennau X a Y sy'n safleoedd ar wely yr argraffydd. Defnyddir X i gynrychioli'r echelin sy'n symud y peiriant i'r chwith neu i'r dde, a defnyddir Y i gynrychioli'r echelin sy'n symud y peiriant ymlaen ac yn ôl. Mae angen un symudiad arall hefyd. Ydych chi feddwl bedio? Ia, dyna ni. Mae angen symud i fyny neu lawr. A da ni'n defnyddio'r llythyren Z o fewn G-code i gynrychioli'r echelin yma. Ac os da chi'n edrych yn fanwl ar y cod, fydd yr ei craff ohonoch wedi sylwi llythyren arall hefyd. Mae'n lythyren E. Mae hwn yn cynrychioli pa mor gyflym sydd angen gwthio'r plastig allan drwy pen yr argraffu. Meddyliwch eto am wasgu'ch tiwb past anad. Be fysa'n digwydd os bysach chi'n gwasgu fo'n gyflym o'i gymharu a'i wasgu fo'n araf? Mae'r un peth yn digwydd o fewn y peiriant argraffydd 3D. A sawl awr yn ddiweddarach, mi fydd gennych gynnyrch wedi ei argraffu mewn 3D allan o blastig sydd yn edrych yn union yr un peth ar cynnyrch wnaethoch chi ddylunio yn y meddalwedd CAD. Ond rwan, mae gen i gwestiwn ar eich cyfer chi, a bydd angen i chi oedi'r fideo a meddwl cyn i mi rannu fy safbwynt i ar y cwestiwn. Yn amlwg mae'r cwestiwn yn ymwneud ag argraffydd 3D. Felly, dyma'r cwestiwn. Pwy ydych chi'n meddwl oedd yn rhan o'r gwaith o ddatblygu a chynhyrchu argraffydd 3D?
a pha gyfraniad ydych chi'n meddwl oedden nhw wedi gael mwyn dod â'r cynnyrch yma i'r farchnad. Dwi eisiau chi feddwl eich am berson penodol, neu rôl, neu swydd arbennig a sgiliau penodol oedd ei angen. Ond efallai hefyd newch chi feddwl am sector o fewn y diwydiant gweithgynhyrchu sydd yn angenrheidiol. Pa benderfyniadau oedd gan y bobl yma i'w gwneud? Yr ail gwestiwn. Be ydych chi'n meddwl oedd y manyleb dylunio ar gyfer y cynnyrch yma wrth gychwyn y prosiect? Be oedd y rhestr o bwyntiau pwysig y dylai'r peiriant yma ei gyflawni? Mewn geiriau eraill, wrth i'r tîm ddatblygu y cynnyrch yma, sut oedden nhw'n gwybod bod y cynnyrch yn mynd i fod yn llwyddiannus? Beth oedd y rhestr gwylio oedd yn sicrhau fod y prosiect yn mynd i'r trywydd cywir? Meddyliwch, trafodwch, ac fel y gwr pob dylunydd, dos na ddim atebion anghywir ar hyn o bryd. Mae'n bwysicach i chi feddwl a chofnodi na bod ofn ysgrifennu ateb anghywir. Stopiwch y fideo a cael gychwynnwch a fydd pawb yn barod. Croeso nôl a gobeithio bod gennych chi atebion ar eich taflenni. Dyma fy safbwynt i o ran y cwestiwn gyntaf o adnabod y pobl a'r sgiliau a'r swyddi fydd yn rhan o ddatblygu'r argraffydd 3D a penderfyniadau yr oedd e'n angen ei ystyried. Ar gyfer yr ail gwestiwn, wel dwi am adael i chi drafod hwnna ymysg eich gilydd o fewn yr ysgol. Person cyntaf yn amlwg dylunydd neu beiriannydd dylunio, designer o design engineer. Penderfyniadau nhw'n gorfod gwneud pethau fatha sut i weithgynhyrchu'r argraffydd mewn ffordd effeithlon, sut mae'r rhannau yn cael eu cyd-gosod a pa mor hawdd ydy'r defnyddiwr osod yr argraffydd gyda'i gilydd. Mae eisiau penderfynu ar y ffordd orau y bydd y defnyddiwr yn rhyngweithio ar peiriant, lleoliad y sgrin, dyluniad a strwythur y fwydlen o fewn y panel rheoli. Dylunio'r rhannau o aluminiwm a ddefnyddir ar gyfer y gantri a sut y cant ei cyd-osod a gweddill y rhannau. Mae'r cynnyrchion hyn yn cael eu cynnyrchu yn Tsieina o bosib ac yn cael eu cludo ar draws y byd. Felly mae pacio'r holl ddarnau mewn blwch diogel yn dasg ddylunio fawr yn ei hun. Rhaid hefyd ystyried y defnyddiwr pan maen nhw'n agor y bocs, yn adnabod y rhannau ac yn ceisio ar adeiladu'r peiriant mewn ffordd reddfol a sicrhau bod y cyfarwyddiadau yn glir ac yn hawdd i dilyn. Yr ail berson, mae yna beiriannydd neu codwr cyfrifiadurol, mwyn sicrhau gall y peiriant ddarllen y G-cod a'i fod yn perfformio fel y dylai. Swn i'n feddwl bod yna beiriannydd electroneg hefyd yn rhan o'r prosiect yma, i nodi'r cydrannau addas, neu ddatblygu cydrannau perthnasol os oes angen. A mae'r cydrannau hyn yn cynnwys, mae yna microreolydd yna, mae yna ffynonellau bwer, mae yna foduron camu, mae yna pen i'r argraffydd, mae yna elfennau gwresogi, berynau, gwregys ac yn y blaen. Mae yna weithgynhyrchwyr hefyd. Mae yna rhannau aluminium wedi ei echdynnu. Mae yna llen metal wedi cael ei torri a'i plygu a'i ffurfio, a maen nhw i gyd wedi cael ei gorffennu. Mae yna cydrannau wedi ei mwldio a chwistrechu yma yn ogystal ac amrywiaeth o bwchdau a rhannau sydd angen symud. Rhaid i ni hefyd beidio anghofio y gweithwyr sydd yn coladu y darnau yma, i gyd o fewn y ffactri. Heb sôn am y pobl sydd yn dylunio y ffactri ei hun. Un o'r hoff raglenni ar y teledu ydy Inside the Factory. Mae llinellau cyd-osod o fewn y ffactrioedd mawr yma yn waith dylunio a pheirianyddol anhygoel yn ei hunain. Heb sôn am y cynnyrch sy'n cael ei gynhyrchu. A dyna ni. Diolch i chi am eich amser, a gobeithio bod fi wedi gwneud chi feddwl dipyn bach. Mae'r byd da ni gyd yn rhan ohoni yn newid, ac mae newid yn gyflym. A mae gynnach chi fel bobl ifanc dau ddewis. Fedrwch chi adael i bobl eraill greu y newid ar eich cyfer? Neu, fedrwch chi ddilyn gyrfa a dyfodol o fewn y maes dylunio, peiriannu, gwyddoniaeth a gweithgynhyrchu, a bod yn rhan o ddylunio y dyfodol y bysach chi'n hoffi bod yn rhan ohoni. Chi sy'n bia'r dewis, felly dewisiwch yn ofalus, a phob lwc.